Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа! Иахьа ҳара иацаҳҵоит адунеи зегьтәи аклассик, Чехиатәи арежиссиор Милош Форман ирҿиаратә мҩа иазку аицәажәара. Узрышанхаша ԥсҭазаашьа рымоуп аклассикцәа дуқәа. Милош Форман иԥсҭазаара аҩшамҭаз адунеи зегьтәи акино даклассикхеит. Иаԥиҵоз ифильмқәа зегь еиуеиԥшым апремиақәа иалауреатхеит. Уимоу, Америкаҟа хара ииасыз Форман адунеи зегьтәи апрокат амҩа изаатуеит. It's very good because you know where to go. Зегьы ишаҳдыруа еиԥш, Голливудтәи афильмқәа атехникатә хаҭабзиареи абиуџьет ду иамази рымацара ракәӡам рыхьӡ ҭызгоз. Урҭ адунеи иқәынхо зегь рхәыцшьа, рдунеихәаԥшышьа аарԥшра рҽазыршәон. Форман Голливуд данааи, иара изымариамызт ипрофессионалтә ҩаӡара аиҭаҵабыргра. Идыргалоз асценариақәа игәы иақәшәомызт, апродиусерцәагьы аԥара иҭар иахыццакуамызт. Ус ишыҟаз ԥшьышықәса ҵит, раԥхьатәи зметр кьаҿу Олимпиада иазку икиносахьа ҭихаанӡа. Уи афильм иԥсҭазаараҿы ихырдырга бӷьыцны изыҟалоит. Америкатәи апродиусерцәа аԥара ззоурыжьыз раԥхьатәи зметраж наӡоу акиносахьа иахьӡын «Взлёт». Апродиусерцәа ари афильм ахаҭабзиара ргәамԥхазҭгьы, Форман икариера хдыркәшар алшон. Аха аусумҭа бзиахеит, Каннтәи афестиваль аҟны аԥхьахәгьы агеит. Акинокритикцәа афильм азы ргәаанагарақәа ахьеиқәымшәаз ыҟоуп, изгәаԥхаз ракәымкәа, издызымкылаз Америкаа рыԥсҭазаашьа аҵәы ахьишьуеит ҳәа рыԥхьаӡон. Ишакәзаалакгьы, ари афильм цҳахеит анаҩстәи икиносахьақәа рзы: «Пролетая над гнездом кукушки», «Акәыкәуҭра ахыԥраара». Иара убасгьы «Амадеи». Шәааи, уи ҳаицахәаԥшып. Хымԥада, Милош Форман икиносахьақәа ауаа рацәа здызыԥхьало ԥарарҳагатә усумҭақәаӡамызт. Голливуд ахарџь зықәдырӡуа, ибзианы аҟәрышь рзеизызго шакәугьы, Милош Форман иҟазара ҷыда лкаак иаҩызахеит. The winner is Milos Forman. Арежиссиор иусумҭақәа зегьы ирныԥшуеит афилософиатә хәыцшьа, ауаҩы изыҟазаашьазы, аиашаҳәаразы. Форман ихәыцшьала зегьы ирымоуп рхатә знеишьа. Иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа. Абзиараз!